Syekh Syihabuddin Umar, beliau murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, menjelaskan bahwa Syekh Abdul Qadir tidak menikah hingga beliau bermimpi bertemu Rasulullah dan menyuruhnya untuk menikah. Beliau menikah pada usia 35 tahun. Ibnu Najjar menulis dalam kitabnya, Abdul Razak putra Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkata, ayahku mempunyai 49 anak, 27 laki-laki dan 22 perempuan. Akan tetapi hanya tersisa 13 orang putra dan 1 orang putri. Syekh Abdul Qadir diuji dengan meninggalnya putra-putri beliau. Sebanyak 14 laki-laki dan 21 perempuan meninggal dunia di hadapan beliau. Putra-putri Syekh Abdul Qadir meninggal tepat di malam jadwal pengajian beliau. Namun beliau tidak meliburkannya. Syekh Abdul Qadir mensolatkan jenazah anak-anaknya di dalam majlis. Keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani antara lain Syekh Abdullah, lahir pada tahun 508 Hijriah, berguru kepada ayahnya dan Ibnu Albana. Beliau meninggal pada tahun 587 Hijriah di Baghdad. Keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani selanjutnya adalah Syekh Abdul Wahab. Beliau lahir di Baghdad pada tahun 522 Hijriah. Di antara guru beliau adalah ayahnya dan Syekh Abu Ghalib bin Albana. Putra Syekh Abdul Qadir tersebut ikut mengajar di pesantren dan menggantikan beliau pada tahun 543 Hijriah ketika berumur 20 tahun. Syekh Abdul Wahab adalah ahli fikih yang cerdik, santun, tampan, berwibawa, dan dermawan. Khalifah Nasir Lidinilah menjadikan beliau mufti pada tahun 583 Hijriah. Beliau wafat pada tahun 593 Hijriah. Keturunan Syekh Abdul Qadir berikutnya adalah Syekh Isa. Di antara guru beliau adalah ayahnya dan Syekh Abu Hasan bin Darma. Beliau mengajar, berceramah, berfatwa, dan mengarang kitab. Di antara kitab beliau adalah Jawahirul Asrar wa Lataiful Anwar yang mengkaji ilmu tasawuf. Beliau pernah berdakwah di Mesir. Beliau wafat pada tahun 573 Hijriah. Selanjutnya adalah Syekh Abu Bakar Abdul Aziz. Beliau lahir pada tahun 532 Hijriah. Beliau berguru kepada ayahnya, kemudian belajar hadis kepada Syekh Abu Mansur Abdurrahman bin Muhammad Al-Qasas. Syekh Abu Bakar seorang yang rendah hati. Beliau meriwayatkan hadis, memberi ceramah, dan mengajar. Beliau wafat pada tahun 602 Hijriah. Selanjutnya adalah Syekh Abdul Jabbar. Di antara guru beliau adalah ayahnya, Syekh Abu Mansur dan Syekh Al-Qasas. Beliau senang berbaur dengan fakir miskin dan ahli tasawuf. Beliau wafat pada tahun 575 Hijriah di Baghdad saat berusia 28 tahun. Selanjutnya adalah Syekh Abdul Razak. Beliau lahir pada tahun 528 Hijriah. Di antara guru beliau adalah ayahnya dan Syekh Abu Hasan Ibnu Darma. Beliau meriwayatkan hadis, mendikte, mengajar, berfatwa, dan meneliti. Beliau wafat pada tahun 603 Hijriah di Baghdad. Selanjutnya adalah Syekh Muhammad. Di antara guru beliau adalah ayahnya, Syekh Ibnu Albana dan Syekh Abu Waqid. Beliau wafat pada tahun 600 Hijriah. Selanjutnya adalah Syekh Yahya. Beliau lahir pada tahun 550 Hijriah dan merupakan putra termuda Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Di antara gurunya adalah ayahnya dan Syekh Muhammad bin Abdul Baqi. Keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani selanjutnya adalah Syekh Musa. Beliau lahir pada tahun 539 Hijriah. Di antara guru beliau adalah ayahnya dan Syekh Ibnu Albana. Syekh Umar bin Hajib berkata dalam majmu'nya, Syekh Musa bermadhab Hambali, seorang guru besar bersanad dan ahli hadis. Beliau wafat pada tahun 618 Hijriah di Damaskus. Beliau merupakan putra Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang terakhir meninggal.